Ada 4 orang siswa berambut gondrong di kelas ibu yang selalu lolos razia rambut. Sebagai kepala sekolah, saya harus bertindak, Bu. Baik, Pak. Anak-anak, siapa yang sudah mengerjakan tugas membuat puisi? Silakan Tiara maju. Di mana kau, kekasihku? Adakah engkau di taman hatiku? Taman yang aku cipta, yang terhampar penuh cinta untukmu. Sejauh kau melangkah, selalu kau temukan jejak cintaku. Kasih, taman hati adalah singgahsana untukmu. Andai dia tak dapat sinarmu, maka semua layu kan hancur menjadi reruntuhan tanpa cintamu. Tiara, tadi itu hebat sekali. Standing applause dari teman-teman sekelas. Aku ingin itu di pentas seni besok. Tinggal besok loh. Gondrong, kalau di panggung aku takut. Nanti aku malah gemeteran gimana? Tinggal baca puisi seperti tadi. Jangan mikir yang lain. Kalau masih gemeteran, aku akan pegang tanganmu. Cie, yang mau pegang-pegang di panggung. Aku mau. Asal ada kamu dampingi aku. Cocuit. Hei kalian yang berkuasa, jangan rusak kota kami. Kelakuan kalian menebangi pohon sudah membuat kota kami selalu banjir. Di mana hati nurani kalian? Pah, nanti malam aku tampil baca puisi pertama kali di panggung. Baju ini pantas untuk tampil nggak? Siapa ini Tiara? Pacar kamu, ha? Jawab! Mulai detik ini, jangan coba lagi berhubungan dengan begundal itu. Mengerti kamu? Jangan, Pak! Kamu masuk kamar, jangan harap bisa pentas sama begundal itu. Dan ingat, minggu depan kamu harus pindah sekolah, tidak di kota ini lagi. Mengerti kamu? Sebentar lagi kita naik panggung. Tiara mana? Ini Poppy lagi nyamperin ke rumah Tiara. Poppy mana? Poppy lagi ke rumah Tiara, nanya satpam. Satpam mana? Kalau kamu nanya terus mulutmu kusemeles pantung loh. Wan, Tiara nggak dateng. Mati kita, Wan. Mati kok ajak-ajak, kamu sendiri aja. Bapaknya Tiara itu pejabat yang kita demo kemarin. Iya Wan, mati kita Wan. Sudah, nggak ada Tiara, nggak apa-apa. Tapi kita sudah janji kepada fans bahwa ada puisi indah berjudul Taman Hati. Aku akan bawakan puisi itu jadi lagu. Kalian iringi sesuka kalian. Show must go on. Let's go! Itu tadi Wawan ngomong bahasa Inggris, artinya apa? Artinya mulutmu kusemeles sepatu. Di mana kau kekasihku? Adakah engkau di taman hatiku? Taman yang aku cipta, yang terhampar penuh cinta untukmu. Di mana kau kekasihku? Adakah engkau di taman hatiku? Sejauh kau melangkah, selalu kau temukan jejak cintaku.
kekasihku? Adakah engkau di taman hatiku? Sejauh kau melangkah, selalu kau temukan jejak cintaku. Kasih, taman hati adalah singgahsana untukmu. Andai tiada dapat sinarmu, maka semua layu dan hancur menjadi reruntuhan tanpa cintamu. Di mana kau kekasihku? Adakah engkau di taman hatiku?